Dee ni ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kuäär dee yiɛn kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kuäär dee yiɛn kɛ jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p nyuɔ̱n ɣöö dee nɛɛkɛ tin kɔn cuc dee cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ŋäc yɛn mi naan ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Nairobi ki kä Kenya. Ala kuäär yɛn ni Ruto, ŋäc kɔn ɣöö kuäth pay wä ca demonstration ca jɛ la̱t kiɛ ci naath bi raar kä ɣöö jiök jɛ ɛn ɣöö ɛn mi naan ci tha̱a̱ny kɛ kui̱ kä ɣöö ba yio̱w, ba kä ka̱n rɛy wec ala tax kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn tin dee ka̱n kä naath. Ca jɛ lar ni kɔn rɛy wec ɛn ɣöö ci dee lar ɛn ɔmɔni. Ala jɛn cɛ guic ɛn ɣöö lɛt ci mi lat kɛ citizen ni kɛn ri kɔn rɛy wec dɔŋ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋot bä go̱r jɛ ɛn ɣöö dee bill mɔ dee jɛ tha̱a̱ny. Ala cieŋ i̱ dee bill dee jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ, jɛn cieŋ i̱ dan lat kɛ demonstration kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci na cu bi raar ni diaal ni ri kɔn in cuŋ jɛ kɛɛl mɛ ni ti ci cuŋ jɛ kɛɛl ko ŋäc in mëë dan in kuany kɛ jɛ tëëkɛ ni ti lo̱k kɛ jɛ. Kɛ ni ti kɔn in lo̱k kɛ jɛ kɛ ni diaal in kɔn in nhɔk kɛ jɛ cuk cu bi raar in cieŋ mɔ kɛn ko kɛn diaal in mɛ dan ɛn mɛn dee tha̱a̱ny. Kɛ kui̱ ko go̱r kɛ yio̱w kä kɛ dee yari kɛ ni diaal cɛ dee yar ni ti kɔn in ci Ruto support kiɛ ni ti kɔn kuay support kɛn diaal kɛ ni diaal tɔ ŋuɛn diaal rɛy wec kä Kenya dee kɛ yar kɛn diaal. Cia inɛn ɣöö ci kɛn parliament ci kɛn waŋ, ci kɛn duel diaal kɔ̱kiɛn rɛy wec ci kɛn kɛ waŋ. Ala park ni kiɛ guäth tin gɔwni kɛ rɛy wec ci kɛn kɛ waŋ kɛn kɛn. Kɛn ni ti kɔn ti la youth. Cia inɛn ɣöö cɛ tekɛ ni ti ci li̱w, ni kɔn ci li̱w ti cop kɛ jɛn da̱r runi tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w. Ɛn tämɛ mi ciɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö ci mëëdan ɛ lo̱k ɛ ca riɛk. Cɛ lat ɣöö ciɛ bill ɛmɔ cɛ jɛ bi tha̱a̱ny. Mɛn kulɛ ti thi̱n jɛ nɛ. Koc jɛn kɛnɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, koc jɛn ca jɛ push ni ti kɔn la politician ni kɛ. Ɛnɔ, koc jɛ lɛ bi ŋa̱c kɛ juak, cɛ wä bill ɛmɔ cɛ jɛ bi tha̱a̱ny ɛn tämɛ. Cɛ wä ɣän, ca wam, jɛn wam kɛn jɛ. Di ɛn ɛn gua̱th dan wiee thi̱n kä video dan cɛ jiɛn cɛ wä ri luak kuɔth cɛ wä wiee ni thi̱n. Ɛn kuäär mi ce̱tkɛ nɔ, kɛnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wam kɛn jɛ ni ti kɔn ti kɛ kɛɛl. Kɛn kua̱r diaal kɔn tin wam kɛ, la nɛmɛ listen bä kɛn diaal, tin kɔn ti la ruec. Ɛm guic kɔn gua̱th mɛ go̱o̱r kɔn kuäär mi gɔaa. Ala kuäär mi gɔaa ci mɛ nɛn yɛn mɔ kä kuäär Kenya tämɛ. Mɛn cɛ bi guic ni wä ci ca ŋiɛ jiɛ ko cɛ ŋa̱c ni wä ca jɛ wam. Kä mɛn danɛ ci lat ca duer. Cɛ lar nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn bä resign. Ɛ jɛn ɛn bä ben piny. Ko cɛ ŋa̱c ni wä mɛn ci rɔ la la thuɔk ca duer. Ɛ jɛn ɛn kanɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn police ni kɔn tin wari kɛ wa jɛ lat. Ɛ jɛn kɛn ɛ lat. You know. Duŋni wä bɛl kɛ jɛ ko jɛn nyin kuäär ɛ nhiam. Ɛn tämɛ jɛn ɛ bɛ ben piny. Kä kɔn nuɛri kɛ tin la nuɛri kɛn kua̱r kɔn kɔn tin yan kɛ kɔn. Mi cuc kɔn rɛydiɛn. Ɛŋu mi ci kɛn ɛ go̱r nɔ dee ran dee ben piny kɛ jɛ derɛ kuäär dee lɛ ka̱m radɛ diɛn nɔnɔ. Mi ŋɛɛ jɛn ɣöö ci na cuc piny dɛ kiɛ rik ti ŋuan tuɔɔkɛ kä jɛn ɔ, cɛ bi piny. Kä cɛ rɔɔdɛ ji̱k bän ɣöö mɛn dan lɛ rɔɔdɛ yɛ riɛk. Ala cɛ riɛk dan jɛ kɛ community cɛ guic yɛ riɛk. Ɛn ɛmɔ ɛŋu mi dee kɔn guic. Go̱rɛ jɛ guan ɣöö kɔn i̱ diaal in kɔn, tin diaal lo̱ŋ kɛ tëk nuɛri. Dee kɔn mi la riɛk dee kɔn a guic ɛ kɛn ni tuɔɔk. Cɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ la kuäär kiɛ ti la bo̱o̱th nuɛri. Diɛɛr riɛk in kɔn i̱ jɛ kɛ nuɛri ɛ kɛn kɛ ni tuɔɔk. Diɛn ka guic cɛ mɔ tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy wec kä Gambela riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ South Sudan. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nuɛri ti diaal in kɔn i̱ la kua̱r dee kɛn niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee nuɛri dee kɛ rut in jiɛn kɛ jɛ. Kiɛ dee raan dee diɛɛr kɛ tëk nuɛri jɛ. Ci raan dee go̱r ɣöö bi na bikɛ li̱w, cäŋ li̱w na bä cɛ bikɛ ji̱ nɔ mi jiɛk. Ɛn ɛmɛ dee wä kɛn i̱ diaal kɔn la kua̱r nɔ yɛn carɛ kɛ kui̱ nɛɛnikun. Kɛ ɣöö tëk nɛɛnikun jɛn di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Ɛn bia tekɛ mal.